mängin jälle siin asju siis. Nii, mul on siin liha ja igasuguseid asju. Ma panen enda raua küpsema. Tahaks seda eesti keelseks panna tegata, aga ma praegu ei hakka panema seda. Ma arvan, et ma lähen ja eksploorin edasi siis. Ma pean seda kooli ka kaevandamist. Ma pean 64 kooli saama, see oli üks. Üks ülesannetest. 20 ma enne sain, aga see on see, et kooli on alati vaja. Ikkagi. Ma tahan kindlasti üles leida ka küla. See on ka üks ülesannetest. Ja just sellepärast, et külas on porgandeid ja kartuleid ja igasugused sellised asju. Sest et porgandeid ma just väga tahaks. Sest et nendega saab sigu meitida. See oli tore, kuidas XP üle ära hüppab. See on nagu mingi kehv multikas. Nagu Tom ja Jerry. Mul ei meeldi Tom ja Jerry kõikidele. Ja need, kes Tom ja Jerry fänid on, siis sorry, see on kehv multikas. See on ebaloogiline. Kas ja hiire ääna ja üksteist niimoodi taga. Hiirist, kas lihtsalt sööb hiir ära. Ja ma olen mingit osa näinud, kus nad mängisid pillardit ja pillardipallid ei käi üksteise rivis nagu mingid sajajalgsed. Ja ei tee sinka vank asju. Et jah. Aga jah. Ma ei vaata, et on meie tšerimutikidega. Kas ma kaevan siin kõik kooli? Oh, seal oli veel. Miks ma kohe kent asjad ära viskan? Ma peaks selle lõpetama. Ma ei tea, kuhu nüüd minna. See on nõme, et siin nii mitu käik on. Siin ma ei ole vist veel käinud. Nii, oopi! Ma arvan, et ma ootan, kuni see tüüb siit üles tuleb. Ma peaks sööma, aga mul ei ole praegu siin midagi muud süüa peale Rotten Fleshi. Ma praegu söön Rotten Fleshi. Ma tean, et see toob mulle nälga, aga ma ei viitsinud seda steik ära võtta ja see oleks seda raiskamine ka, sest steik annab väga palju hungerit juurde ja ma ei taha raisata ja ma ei enda toitu. Sellisel juhul soovitan sul ikka raisata. Tagane! Nii, ole seal. Ka jah, ma seisan lihtsalt siin. Ma teadsin, et see skelet on seal on. Sellisel juhul, kui sul on kaks või üks elu, siis võid küll steiki süüa, see on... Jee, hangerdaks seda. Aga sul ei lähe elusid enam. Kui üks ja pool, seda on läinud. Mul on üks uun. Väga hea, mis on selle uuna ära. See näeb nii hea välja. Ma siis ootan siin natuke aega. Ma võiks minna tagasi veel oma selle juurde ja Ironist asja. Ironit oli. Ma jaa, ongi. Ma ei pankki tähele seda. Nii, ma võtan selle ära. Ma loodan, et siit auku nüüd ei tule, siis see skelet on näeb mind seal. Oopi, siin on nii palju Ironit ju. See on tore koht. Ongi auk. Väga tore. Kindlasti skelet on neil on seal mingi trepp, millest üles tule, siis ta tapab ma edasi. Nüüd ma juba jõuaks ära ka tapast, et ma arvan, et tal on nagu üks löökist on suurid jama. Võtame hakka. Siin on palju XP-d ka veel. Ära mine, tagane. Nii, väga hea, ta tapsin tõdada. Ma lähen võtan selle XP-da. Kõik need asjad, mis siin on. Ma loodan, et nüüd ära ei suda siin. Sellele. Tahan siit ära saada. Sa peaksid kunagi oma kodu hakkama tegema. Jaa, ma peaks küll oma kodu hakkama tegema. Nii. Auk! See ei meeldi mulle, et siin igas kohas suvest augud on. Sest ma ei jõua kõiki neid ära avastada praegu, vähemalt küll mitte. Ma tahan siin võibolla veel natuke ressursse koguda ja siis ma arvan, et ma lähen maapinnal ikkagi tagasi ka. Nii, 16. Ja ma sain muusikdiski. Ma ei tea, see on vist hea asi. Ega, et siin praegu aheta mingi. See on nagu ultimate asi, see on nagu... Nii. Ma ei oska sellega mitte midagi teha, aga... Kui sa saad ühe taimandis, sa teen sellega jukeboxi ja siis sa saad muusikat kuulata. Okei, ma arvan, et see on hea asi. Jõudas... Räigelt! Teen endale Iron Piki ja Iron Mõõga. Sa peaksid chesti tegema? Jaa, see on hea mõte, ma peaks tõesti chesti tegema, aga mul ei ole ühtegi puitu piisavalt, et teha chesti. On küll.
Saaks on ühe tšesti teha nelja puiduga. Nelja puiduga, kuidas? Selleks läheb juhu. Ratast. Erinevates puitudes saab ka teha või? Jah. Okei, okay, siis... Ja sul on nii kui nii kaheksa aukpuud, jah? Oi, on jah. Miks sa neid lahus olid üldse? Ei tea. Läksid erinevatesse kohtade. Nii, ja mul on chest. I have a chest. It's only mine. Ma pean selle maha ka panem. Totten Flash mulle ei meeldi. Ja Egert ütles mulle, et Coco Beanidega saab teha küpsiseid. Mm-hmm. Nii, et ma küpsis tegema ei hakka. Selle pärast, et need on mõtetud. Ma panen siia mingid asjad. Ma tähtsam, mida mul vaja ei ole ja mis on tähtsam. Pane tähtsamad, pane minutis kindlalt. Okei, okay, siis ma ei tea, Egert ütleb, et see muusikdisk on mingi väga mõttekas asi. Väga hea asi. Pool toitu, pool liha. Ja see on hea mõte. Ja ma arvan, et praegu siit ma tohke, aidan ka, ma panen aidan sulama. Nii, aga ma panen kuhukoviinid sinna need ja... See on mingi challenge on juba tehtud. Ei ole vist. Mul on peaaegu on koolis ei tehtud, sellepärast, et mul oli enne 20, aga ma ei ole kõik, kes seda küpsetanud. Kas sa kriiperit pead tapnud? Ja olen küll. Okei. Okay. Siis mul on, jee, mul on üks tehtud. Plaksutage mulle. Tün. Nii. Ma panen need aidani sulema. Tegelikult ma ei pane sinna kogu enda kooli. Ma ei pane siia kõike seda. Jah, okei, okay, ma tean, et sellest piisab kõik seda. Jah, ei lähe nii palju vaja. Ma panen kooli ka siia. Nii, mul on kõik piisavad asjad, kõik vaegud asjad, mida mul võib vaja minna, on olemas siin. Ma panen kõik enda tuulid. Igaks juuksi ja pikene kriiper just siin plahvatas. Küll on tore, mul on kõik chestid nüüd kadunud. Noh, okei, okay, ainult chest oligi. Ta plahvatas mul kõik asjad ära, väe. Mine saa ka pekki, kriiper, tegelikult ka. On kõik asjad kadunud, väe? Ei. Okei. Okay. Sul on asjad olemas, tõus chest lihtsalt. Kus mu Fernas kadus? Läin. Nii ei või teha. Mul on 7 levelit juba, ma olen nii õnnelik nüüd. Tee endal uus Fernis ja sul on asjad olemas. Ja. Nii, okei. Okay. Ma teen endale uue Fernasse kõigepealt. Ja siis ma peaks minema maapinnale ja voodi võtma. Ai, tegelikult ei pea. Kus voodi on? Voodi on mul maha pandud juba. Aah, nõme. Kui sa tahad seda kindlaks teha, siis nagu blokki kõik need sisse käigud ära. Jah. See on hea mõte. Ma peaks tegema endale tegelikult ukse võibolla. Sest et siis ma saaks välja, aga nemad ei saaks sisse. Miks mu voodi ära kadus? Mul ei ole isegi villa praegu nüüd. Peab ma välja minema. Ma võtan kõik enda asjad kaasa. Tegelikult. Ja lähen välja praegu tagasi. Ma tõen sulle ühe hea soovituse. No. Tee endale kodu ja sealt tee ka alla kaeva main. Jah, aga ma praegu lähen välja. Ikkagi selle pärast, et... Sa lähed allapoole, jah? Jah, lähen, jah. Sest et ma tahan leida uusi lambaid ja koguda endale puitu kindlasti ja... Palju niit sul on? Mul on üks niit. Sul läheks veel vaja, siis saad kala püüda. Nii. Vaatame, ja see üks niit on ikkagi mul olemas. Ma sain kõik asjad ikkagi õnneks kätte, nii et noh, jah. Nii. Aga ma võtan enda torchid ka vist äkki ära. Või tegelikult ma ei tea, ma ei hakka võtma neid. Ma tasan olla siin, sest et ma niikuinii tulen siia tagasi. Siis ma tean, kus ma käinud olen. Sest et ma võtsin enamus asju ära. Noh, kooli ei võtnud väga. Aga jah, kooli ma pean võtma kindlasti. Sest et ma ei taha, et see mul otsa saaks. Ja mul on, jah, väga hea sealt ma saangi välja juba. Okei, okay, pikkeksiga ei ole väga hea. Tähendab, äksiga ei ole väga hea vist kivi võtta. Jah, ma kukkusin auku. See on tegelikult loogiline, sest mul ei olnud sprinti ja siis ma oleks saanud sealt hüpata üles. Nii ma arvan, et ma lihtsalt teen trepi siin, et siis ma saan siia pärast alla ka tulla ja noh. Api! Nii, väga hea, mul on nüüd 7 levelit. Noh, mul oli enne 7 levelit, aga nüüd mul on rohkem 7 levelit. Noh, jah, okei. Okay.
läksid imelikuks. Jaa, siin on kaks noolt. Mulle meeldib see skeleton. Miks ma neid üles ei saa võtta? Ma tegelikult ka, see tegi mul haiget vä? Kui mis mõttes see ei ole loogiline. Ja... Miks ma seda noolt endale ei saa? See on nõme. Ma väga tahaks seda noolt endale. Sest et ma olen mänginud Hunger Games mode showcase ja siis mul seal läks väga hästi. Selle... Mul läks vist pikeks katki. Ja mulle tundub, et see juhtuski, sest et ma vist ei visanud seda. Kas see jõudsid välja? Ei, ma ei jõudnud veel välja, sest et seal oli skeleton. Ja siis ma hakkasin teda tapma ja siin tuleb öö. Öö tuleb? Jaa, okei, see oli hoidnud. Või äkki päev tuleb? Võib, ei, öö tuleb. Sest et kui ma kaevama hakkasin, siis oli... siis oli päev. Okei, ma lihtsalt kaevan kiiresti välja. Ma arvan, et kiiresti. Vähemalt nii, kuidas... Ma ei tea, kas me teeme videotega niimoodi, kui tuleb 100 vaatamist või? Ma ei tea. Et jah, üks näis. Ma igates vaadakan. Aa, ma kukus seda. Nõme, ma vajutan alati valet seda. Tahan vajutada lihtsalt kaksis veed ja jumpi, aga ma vajutan kuud ka... Kanna! Jah, ma... Peaksid rääma... Kaotan kiiresti tähelepanu. Ma peaks sööma. Ja ma peaks need kokobiinid võtma, sest ma tahan kokobiine, mulle meeldivad need. Ja siis ma pean leidma endale kohe kuhu maja teha, aga ma arvan, et nüüd peaks vist video taga lõpetada. Jah, ma tahsin sama öelda, aga... Ja. Iga taes... Nägemist näeme siis neljandas või viiendas osas. Head aega!